So, los, du guets Tierli. Chünntsch mir no en Gfalle tue, gell du? Ja, weisch, i sött do no die Bäum umstosse und du helfsch mir a chli züche, dass nöt die Falschen umgheient. De Drache fangt wieder an jommere. Chan i nöt. Die Bäum sind viel z dick für mi. Am End tätsch mir no eine uf de Kopf und macht mir e Büle. Dumms Züg, musst kei Angst ha, gell? Da dafür sorg i scho. Also, pass uf, i stosse und du züchsch. Ho! Der Drache het nur zwei Schritt gemacht und scho isch der riese Baum am Boden gelegen. Die Sonne isch noch nicht einmal untergegangen gsi, het der Drache schon die ganzen Bäume ausgerupft gehabt. Der Miguelito hat sich die Hände gerieben. Siehst jetzt? Es kommt nur darauf an, dass man richtig stoßt und Horuck sagt. Wo die Prinzessin erfahrt, dass der Miguelito die ganzen Bäume ausgerissen hat, streckt sie ihm die Hand entgegen und sagt ganz freundlich: Da hast du gut gemacht. Darfst du mir einen Handkuss geben? Und jetzt musst du nur noch eine Aufgabe lösen. Im Osten von meinem Königreich fließt ein großer Fluss, in dem wohnen gefährliche Riesenwasserwildsauen.